amiguitos, hoy vamos a hacer una torta de zanahoria. Estos son los ingredientes. El ingrediente principal es zanahoria, azúcar, aceite, canela, harina, jengibre, 4 huevos, sal y esto. Bueno, ahora vamos a remover los ingredientes secos. Primero, harina. De segundo echamos canela. De tercero echamos sal. Y de último le echamos jengibre. Y ahora a remover. Ahora vamos a continuar con la preparación. De primero ya le echamos una cucharadita de vainilla. De segundo le echamos el aceite. De tercero le echamos 2 tacitas de azúcar, 1 y 2. Listo. Después de cuarto le echamos 4 huevos. Y después vamos a remover. Ahora vamos a hacer la mezcla completa. Ahora vamos a echar la zanahoria y las uvas pasas. Zanahoria, uvas pasas, zanahoria. La zanahoria está así, aquí. Pero vamos a remover. Está quedando rico. Ahora vamos a colocar la mezcla en el molde. Que se me va. Vamos a echarle más. Ya me ensució el dedo. Echarle todito. Se lo echamos. Aquí todo. Todo. Amigos. Y ahora lo metí al horno durante 30 minutos.